Ok, esa es la latch tipo SR, que ahora vamos a proceder a explicar. Ok, aquí tenemos un símbolo lógico que aquí, si observamos tenemos dos entradas S y el reset, y las salidas que sería Q y Q negada. Aquí sería el circuito combinacional que está compuesta por pues dos XNOR y pues de aquí pues, podemos ver lo que sería su tabla de verdad. Sí, ahora si nosotros tenemos 0, 0, pues se va, o sea que va a pertenecer en el estado en el que se encuentre. Por ejemplo, como le habíamos le había comentado, si yo pongo así que estos dos números, y primero, si primero yo comienzo con 0 y 1 y luego después con 0 y 0, este, esta parte del código va a pertenecer en el mismo estado, en el mismo que se quedó, pues en este caso va a ser 0 y 1 aquí, pero si no, pues entonces si puedo poner y pongo luego esto, se queda y así sucesivamente. Entonces de esta manera, pues nosotros podemos ver que el circuito está funcionando correctamente. Ok, entonces aquí tenemos aquí 0 y 1, en las salidas vamos a tener una Q negada, pero aquí no vamos a tener nada. Pero si es aquí, sucede lo contrario. Entonces, para 1 y 1 es una condición no válida para el funcionamiento de lo que es este latch. Ahora vamos a proceder lo que es con el código, que aquí tenemos el latch SR, y pues de la misma, pues aquí tenemos ahora, ya no tenemos un enable, ¿no? Sino vamos solamente es un SR, y pues tenemos una S y una R, y las salidas son las Q y QN. En el latch, en el process declaramos que lo que es no nada más es S, R, Q, N, y aquí en el begin decimos que ahora SR es la NOR de QN, y entonces esto va designado a la Q, y a ver si tenemos ahora NS, tenemos una otra NOR y de la salida Q, y esto va a la asignación de QN. ¿Por qué pasa esto? Porque en esta parte nosotros podemos observar que la NOT que tenemos aquí, pues así que tenemos implementado aquí esta combinación que parece sí, que la entrada va a la salida de R, y la salida de aquí de R va a la entrada de S de esta NOR. Ok, entonces una vez hecho ahora sí que esta parte, vamos a proceder a la simulación, y pues nuestra simulación que tenemos aquí nosotros, pues tenemos ahora que van a entrar primero, ahora sí que estos datos, ¿no? Pero no hay nada, o sea, son 0, 0. Como le había comentado, si son 0, 0 se mantiene ahorita, se mantiene lo que sería la parte del- de la entrada que había pasado anteriormente. Ahora te lo voy a mostrar. Porque aquí si nosotros observamos están en ceros, ¿no? Entonces, si aquí nosotros tenemos un 1 y un 0, pues la salida Q va a tener un 1, pero aquí en N va a ser 0. Pero ahora sí, solo cuando llegamos a esta parte, cuando nosotros cambiamos ahora, nosotros, en vez de que sea ahora un 1 en S, va a ser va a ser un 0, y en el reset va a ser un 1. Cuando esto pasa, pues el cambio se refleja en esta parte, y pues ahora sí que estamos viendo hasta donde es donde termina, ahora sí, donde comienza, ahora sí que el cambio de las variables que nosotros vamos agregando. Ahora, si nosotros nos fijamos en esta parte, tenemos 0 aquí y un 1 aquí, ¿no? Entonces, si nosotros agregamos ahora en en R, voy a forzar una constante y le voy a poner que ahora debe ser 0. Y si yo hago esto, va a ver que entonces aquí en esta parte se sigue lo que es la parte de la variable, o sea, no va a cambiar porque así lo habíamos así que, dicho aquí en la parte de nuestra tabla de verdad. Si nosotros ponemos 0, 0, pues, pues va a permanecer en el mismo estado. Por ejemplo, pues aquí tenemos que no cambió ni siquiera la salida ni nada, se quedó en ese mismo
en ese mismo estado, no hizo ningún cambio. Pero nosotros podemos ver que aquí ya hizo es que el cambio de la variable y es 0, 0, pero aquí se queda así normal, permanente, no hace ningún cambio. Ok, ahora vamos a proceder a la flip-flop de tipo SR. Ok, ahora para esta flip-flop SR tenemos su símbolo lógico, que si nos podemos dar cuenta ahora son NANDs, ya no son NOR, sino ahora son NANDs. Y aquí pues ahora sí que tenemos de la misma manera, entra S y entra este R con NAND. Entonces, aquí tenemos lo que sería la parte de nuestra tabla de verdad, y es la que estamos comprobando. Ahora va a ser de este que 0, 0 va a ser 1, 1, y que en el set pues ahora es que 0 y 1. Y en las salidas va a ser siempre 1 y 0, y 1 y 0 1 en R, y 0 en la salida va a ser 1 y 1. Y en 1 en 1 no va a cambiar, ¿ok? Siempre va a ser pues, de esta manera. Ahora, este, pertenece ahora que en la misma posición. Ahora vamos con aquí en la programación de ceilings en flip-flop del flip-flop. Nosotros tenemos que agregar una S y una R, y lo único que nosotros cambiamos fue prácticamente pues la NAND, que en vez de que ahora será una NOR va a ser una NAND. Y pues de esta manera pues nosotros ahora sí que programamos lo que sería nuestra flip-flop. Ahora aquí en nuestro programa nosotros podemos ver que aquí ahora nosotros ya no comenzamos ahora con las variables de 0, 0, sino que comenzamos con una variable que es la de, en este caso sería un 1 y un 0 para el reset. En este caso ahora en Qn tenemos ahora es que un dato ascendente, y ahora si nosotros nos cambiamos la parte de ese que ahora sea 0 y el reset sea 1, pues ahora sí que aquí en esta parte vemos que cambia justamente aquí. Entonces aquí nosotros podemos ver que cuando cambia aquí nuestra salida, ahora en Q tenemos un 1, pero en Q ahora tenemos un 0. Entonces, si ahora nosotros queremos ponerle aquí en ese que sea ahora un 0, 0, vamos a ver y a verificar que también se guarda este estado que tenemos nosotros en este momento. Ahora le ponemos play y ahora vemos que era cuando es 0, 0, habíamos dicho que era 1, 1, ¿no? Entonces de esa manera ahí está. Así se va reflejado también pues en nuestra tabla de verdad que tenemos nosotros. Cuando es 0, 0 es 1, 1. Ok, entonces así es como cambia nuestra salida así que aquí de nuestra simulación. Así es como nosotros la tenemos, y así es como queda. Ya este es ¿cómo se dice? El flip-flop, y el otro el latches. Ok, aquí tenemos lo que sería la parte de los latches de tipo J, que nosotros podemos ver que aquí está. Es un bistable en la salida S, y es el reset que tenemos una NOT. Entonces aquí y está pues sería OR conectada con la salida Q, que es esta parte de la AND. Aquí tenemos lo que es la parte de la tabla de verdad, que si nosotros observamos que en 0, 0 no cambia, y en 0 y 1 es esto que es un 0, y 1 y 0 cambia, pero 1 y 1 se mantiene en 0. Aquí podemos ver también, igual que de la misma manera que en el que estábamos viendo, que puede ser que cuando nosotros ponemos 0, 0, guarda el dato que ya nosotros habíamos puesto anteriormente. Por ejemplo, si nosotros ponemos eh, este dato se va a quedar guardado en 0, 0. Ok, si nosotros elegimos este dato. Ok, ya teniendo esto, nos vamos a ir a la parte de lo que es la formación de ceilings, que es esto. Y aquí tenemos el latch tipo J. Y de esa manera nosotros comenzamos a programar. Tenemos aquí la librería y nuestras entradas. Que en las entradas tenemos J y K y una enable.
en el escenario. Ahora después tenemos ahora una señal que nosotros la llamamos como SRT, y esta señal pues la tenemos como este auxiliar, una señal auxiliar. Entonces ahora declaramos aquí en el process que es el enable j y k. Ahora en el begin tenemos que el enable es igual a 1, y ahora aquí en el RCT que le estamos asignando estos valores, estos valores que son las compuertas. Aquí tenemos que es j NAND not RCT, que habíamos dicho que está negado, OR, dijimos que iba con una compuerta OR, not K, que también que está negada, AND, y la AND que es SRT, que es el circuito que nosotros habíamos visto anteriormente. Ahora terminamos el if, y entonces el end process es flip-flop. Así es como nosotros, bueno, de esa manera así es como nosotros lo terminamos. Así he hecho el programa, el programa. Em, Ahora, ok, como aquí nosotros podemos ver, nosotros de programación, el programa es aquí está nuestra librería, están nuestras variables, que son nuestras dos entradas y nuestras dos salidas. Perdón, tres entradas y una salida, que es Q. Ok, entonces tenemos el latch, nuestra entidad, tenemos nuestra entidad que es esta, latch JK, y ahora nosotros asignamos una señal, que la señal es SRT. Y ahora en esa parte nosotros tenemos en el process, que ahora en el process es el enable j y k, que son nuestras entradas, y en el if, en el del enable decimos que vale 1. Entonces aquí nosotros pues estamos viendo lo que es el circuito de latches, y tenemos ahora sí que el SRT, que es vamos a asignar todo esto, que entonces j not srt, que habíamos dicho que estaba negada, or, que también había una compuerta or, y not k and srt. De esa manera nosotros asignamos toda esa variable a nuestra entidad, que es srt, a nuestra señal que está aquí en esta parte. Ok, ahora vamos con el end if y el end process del latch. Y ok, entonces tenemos que cuando todo esto lo declaramos, esto se asigne también a SRT, y SRT va a asignar también a Q, nuestra salida Q. Ahora teniendo esto, pasamos a nuestra simulación, y aquí en nuestra simulación nos vamos a poner percatar. Vamos a dar esta parte. Ok, ya está. Que ahora, si nosotros tenemos aquí en JK00, pues nuestro reloj va a ir yendo ascendentemente. Entonces, pero cuando nosotros declaramos que en K tenemos un 1, pues en esta parte va a cambiar, es que nuestra variable, es la parte de aquí abajo. Ahora sí la detecta. Aquí no lo hace, pero en esta parte sí. Esto tiene mucho que ver por lo mismo que a veces hace que no, no, mm, no contiene la información solo no al principio, sino la recibe hasta acá cuando pasa un cierto tiempo de lo que es el programa. Ok, entonces pasando esto, nosotros declaramos que aquí es un 1, pero nosotros salidamos aún no tenemos nada. Entonces cambiamos y de variable, y ahora va a ser un 1 y un 0. Entonces cuando nosotros hacemos ese cambio, se ve reflejado aquí en la salida, en que en los dos va a ser un 1 en Q y en RCT, pero ese RCT es una variable que pues, es prácticamente lo mismo, que es esta, la está recibiendo la señal. Sí, así que pues no afecta mucho en ello. Ok, entonces nosotros tenemos esta parte, y de esa manera pues nos damos cuenta que nuestro programa está funcionando. Cambia aquí mucho en la parte de nuestro programa, este pedazo, por lo mismo que hemos dicho que tiene que pasar un cierto tiempo para que cambie ahora sí que nuestras variables. Por ejemplo, aquí tuvo que pasar estos microsegundos para que pudo haber detectado
lo que es la parte de K1. Si en el cambio en esta parte de lo que es la parte de que ahora J vale 1 y K vale 0, pues la detectó en ese momento y ya no tuvo que pasar un cierto tiempo para que detectara lo que es la parte de nuestras combinaciones. Ya teniendo esto, ahora vamos a pasar a lo que es nuestra flip-flop de tipo J.